Dragi moji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Baš sam srećna da me pratite, da ste tu. A ako me još niste upratili, onda pritisnite subscribe i zvonce, jer svakog četvrtka ovdje možete da dobijete fantastične, korisne i efektne metode kako da kreirate život i posao koji ćete da obožavate. I danas, baš u današnjem videu, želim nekoliko koraka sa vama prođem koji su ključno važni da biste kreirali fantastičan život. I znam da ste možda za neke od njih već čuli, ali želim da vam dam praktično kako to da primenite i da stvarno možete da profitirate od svega toga. Prva stvar koja je jako važna kada je u pitanju jedan predivan život je u stvari vaša vizija tog života. Da zamislite kakav život želite da živite. I znam da većina ljudi ima neke vizije života koje su pokupili od nekoga. Neko drugi im je rekao kako treba da se živi, šta je lepo, šta treba i tako dalje. Ali moja ideja za vas je da sednete, uzmete papir i napišete sve stvari koje vi mislite da treba da imate, budete i postignete u životu, a onda ispred svega toga vidite da li u stvari to treba da se napiše, da li bi moglo da stoji treba, moram ili ja zaista to želim. I onda predstavite sve ono treba i moram i napravite viziju koja je zaista nekako vaša. Znači, prva stvar koju želim da vas pokrenem je kada pravite viziju svoje budućnosti da mislite svojom glavom, da ne preuzimate od drugih. Jer toliko toga ima što su klišeji, što se ne uklapa možda u vas i što ako postignete u životu uopšte nećete s tim biti srećni. Zato je jako važno da razmislite šta je to što zaista vi želite i šta je to što će vas da učini srećnim, opuštenim, mirnim, slobodnim, radosnim. Znači, sedite i napišite nekoliko stvari koje zaista biste voljeli da postignete tokom života i proverite može li ispred toga da stoji ja zaista od sveg srca to želim. Znači, i onda napravite od toga jednu viziju. Kako bi vaš život izgledao kada biste upravo tako živjeli i kada biste upravo sve to postigli. I nemojte sebi davati kratak rok za to, nego dajte sebi nekako vreme, nije važno. Zamislite za koliko god godina da je potrebno, kako bi vaš život izgledao kada biste vi postigli ono što vi želite. Ne što treba i mora, nego što vi želite, što je vašem srcu blisko. I onda je važno da razmislite kao neki film, kako bi tada, na primjer, izgledao jedan dan vašeg života, jedan idealan dan vašeg života, kakvi biste vi bili. I da taj film razvijate u glavi. Dajte sebi vremena za tako nešto. To je nešto što je meni najviše pomoglo u ovome što ja danas živim. Ja obožavam svoj život i mislim da je sve što radim jako važno i mislim da mi je jako važno da pomognem što više ljudi mogu da pomognem zaista da kreiraju fenomenalan život, da ne pate toliko koliko pate, jer ne moraju toliko da pate. Može drugačije se živi. I naročito ovaj deo oko vizualizacije može puno da pomogne. Znači, imati jednu jasnu viziju, viziju koja je vaša, koju ste smislili svojom glavom, koju vam nisu rekli tata, mama, šefovi, prijatelji, okruženje, moda, bilo šta, nego viziju iz svoje glave. I onda film, kao film, da imate ispred sebe to i da znate ko želite vi da postanete, kakva osoba želite da postanete. I da dok zamišljate to u svojoj glavi, zatvorite oči, vidite sebe kao takvu osobu u budućnosti i zaista osjetite kako je biti takva osoba. I tu emociju koju osjetite, da onda držite ceo Božji dan sada već. To znači svako jutro da razmislite malo, da doradite taj film, da date sebi par minuta, možda kad ste u krevetu još dok ne ustajete ili čim ustanete pa onako date sebi 2-3 minuta samo da prođete kroz tu neku viziju, to možete dok se tuširate, znači ne treba vam neko vreme, ali je važno da prolazite kroz to i da onda sa tim osjećanjem koje biste imali kada postignete to što već razmišljate da biste zaista želeli, idete kroz dan. Znate da sa tim nekim osjećajem zahvalnosti, opuštenosti, sa tim mirom, sa tim unutrašnjim osjećajem slobode koju imate zato što ste postigli, iako još niste, ali osjećate to kroz vizualizaciju koju ste sebi napravili svakoga dana. vi jednostavno idete kroz dan i ne date da vam ništa kvari dan. I ne dozvoljavate, ne znam, negativnim kolegama, negativnim šefovima da vam kvare dan. I ako znate ko su ljudi koji vam kvare dane, onda jednostavno zamislite ujutru kako srećete te ljude i kako reagujete kao osoba koja želite da budete, koja želite da postanete. I tako trenirate sebe da u stvari vi poverujete da je za vas moguće da postanete osoba kakva ste zamišljali da želite da budete. I onda je jako važno da kao sljedeći korak planirate da to postanete. To znači da napravite plan šta su koraci kojima ćete nekada stići na cilj. Znači da napravite jedan plan koji sadrži ključne korake, ali također da imate šta biste mogli već danas da uradite. I svakoga dana da uradite nešto. Znate, ljudi često meni kažu, jao, ja imam vizualizaciju, znam šta hoću da postanem, ja imam afirmaciju, vibraciju, manifestaciju, Bog te pita šta, ali ništa se ne dešava. Pa neće ništa da se dešava dok se vi ne pokrenete. Vi morate da napravite plan svaki dan i svaki dan da uradite nešto. Makar nešto da pročitate, makar nešto da nađete na internetu, makar da šta god. Znači, morate raditi nešto, ljudi, morate raditi. Neće to samo. Same afirmacije, vibracije, manifestacije i ostale zajebancije neće vas odvesti na cilj, nego morate nešto da uradite. Znači, disciplina, rad, plan, to ide iza vizualizacije. Znam da ovo nije nešto što ljudi vole da čuju. Znam da bi više vole da leže na kauču, tako, ali jako je važno da razumete, svaki cilj ima svoju cenu. Svaki cilj ima svoju cenu. I pitanje je da li je stvarno to što ste vizualizovali nešto što zaista od srca želite. Ako je to nešto što vi zaista od srca želite, onda treba da razmislite koja je cena koju ćete da platite. Ako želite zaista da postanete uspešni u nečemu i da kažete, ok, za 10 godina želim da budem ekspert u tome i želim da živim život koji mi to pruža i da radim posao koji volim i da pomažem možda ljudima ili šta ja znam, onda treba da ste svjesni da vam trebaju godine za to. Jer ja znam, na primjer, meni često ljudi kažu, ja bih volila isto tako kao ti, Slavice, da postanem motivacioni govornik i šta li već ljudi misle da ja jesam. I ja kažem, ne bih želao, sigurno ne bih želao, zato što ti nemaš pojma šta je bilo potrebno da ja danas budem ovdje, nemaš pojma. Možda treba da postaneš nešto što ti možeš da postaneš, ali ne kao ja. Jer meni je trebalo 20 godina učenja, rada, neizvjesnosti, odricanja i dan danas je tako. Ja znam zašto ovo radim. Meni je to važno, zato što ja želim zaista da ljudima koji govore naš jezik ponudim sve one metode koje znam da mogu da im pomognu, da manje pate i da ostvare mnogo više u životu. I to je moj cilj. I zato meni je okej da nemam vremena za prijatelje, da nemam vremena za mnoge druge stvari u svom životu, da ustajem rano, da ležem rano, da se bavim svaki dan time i da je to jedini fokus i najvažniji fokus u mom životu. Ali ako hoćete i vi da postanete u nečemu ekspert i da stvarno ostvarite uspeh u nečemu, onda je važno da razumete da su disciplina, plan, rad nešto što je možda sljedećih 10 godina vaš život. I ako ste spremni na to, onda nemate sile koja može da vam stane na put. Nemate sile koja može da vam stane na put. Znači, vizija, vizualizacija, svakoga dana vizualizacija sa emocijom, kako ćete osoba postati, da izgradite to u sebi, da napravite plan, kratke korake. Znači, danas, šta je to što ćete danas da uradite i da razumete da vam treba puno godina da biste stigli na mjesto na kome možda možete da budete, ali da je to važno za vas, da znate zašto vi to uopšte želite. Jer novac nije dovoljna motivacija. Treba da imate nešto što, znači, vaše srce gori, znači da nešto za što živite. Ja živim za to da budem vama podrška. Ja živim za ono kada mi ljudi pišu, Slavice, gledajući tvoje videe, meni se život promenio. Za to živim. I zato ujutro kada ustanem ja razmišljam kako mogu, šta mogu da uradim da još nečiji život promenim. I evo danas sam ovdje, vidite, prelepo je, predivan je dan. I tu je bazen, tu je more. Ali ja sam ustala u 6 sati, našminkala se pre nego što sunce izađe da snimim ovo za vas, nije mi teško. A poslije idem da se pakujem i idem u Beograd, jer sutra mi je rođendan i želim da ga proslavim u Beogradu. Ali hoću da vam kažem, danas je to moj korak ka onome što ja želim da postanem, ka onome što ja već jesam i još želim da postanem. A vi razmislite šta je danas vaš korak. Da li možda možete da pročitate neku knjigu, da upišete neku edukaciju. Mnogo o svim ovim stvarima ja podučavam kroz NLP edukacije. I sada imamo online NLP Starter. I vi možete zaista gde god da ste da naučite neke osnovne korake za uspeh. I to uz jedno veoma, veoma divnu podršku, uz našu pomoć, uz praktične vežbe, uz video, su sve ono što vam dajemo, imamo i Zoom i sve. Znači, ako želite zaista da naučite kako možete da živite drugačije, ja vam od srca preporučujem NLP Starter i tamo ćete naučiti najvažnije metode za uspeh. Svi ljudi koji su do sada došli, jedini komentar koji imaju je zašto ja ovo nisam znao ranije. Dole imate link, prijavite se i vidimo se. Ja vam se od srca radujem. NLP je promenio moj život i vaš će promeniti sigurno, jer ja sam odabrala za vas najpraktičnije, najjednostavnije, najefektnije metode baš za ovaj program. Vidimo se.